Yeah. Can I speak in Icelandic? Já. Heyrið mér hér? Welcome everyone. Velkomin öllum. Thanks a lot for coming out. Takk ykkur fyrir að koma. Windy day. Og jafnvel frá vetrarkvöldin. It was good that not all the 200 that said that they would come on Facebook turned up. Það var gott að þessi 200 á Facebook sem sögðust hafa áhuga kom ekki allir. Because then half of you wouldn't have seats. Því að þá var ekki nóg sæti. But it's wonderful to see so many people. En það svo gott að sjá svona margt fólk samt. And we have a lot to cover, and we will cover exactly what we promised in the invitation. Og það margt sem við þurfum að fara yfir í kvöld og við munum fara yfir það sem við lofuðum í boðinu. The false picture of Israel, why Iceland was dead wrong when they recognized Palestine as a state. Við munum fara yfir þessa fölsku mynd sem dregin upp á Ísrael og hvers vegna Ísland hafði rangt fyrir sér þegar viðurkenndi Palestínu sem ríki. How the Norwegian organization made Israel for freedom. Og hvernig norska hreyfingin Ísrael fyrir frið is working. And starfar. Maybe what we can do together on Iceland. Og kannski eitthvað sem við getum þá lítið til að gera hér á Íslandi líka. But first, it says, this is the updated logo, isn't it? Yeah. Or the not updated. Yeah. That's good. Language is obviously a challenge. But Israel needs strong defense in every European language. En Ísrael þarf góða varnarmenn í öllum tungumálum á Evrópu. For the last 3 days, síðastliðnu 3 daga, I have been in Washington together with 18,000 people. Var í Washington ásamt 18,000 manns. Listening to speeches from Vice President Mike Pence and all the congressional leaders. Og við vorum að hlusta þar á þingmenn og varaforseta Mike Pence. And Minister of Foreign Affairs Mike Pompeo. Og líka utanríkisráðherrann. And it's to come from Scandinavia and experience such a broad political support for Israel. Og koma frá Noregi og finna þarna í Ameríku svona breiða samstöðu fyrir Ísrael. It's amazing. Það stórkostlegt. Do you dream of a situation like that on Iceland? Dreymir svoleiðis á Íslandi? Yes. So then we can work together. Þá þetta að vinna saman. For I'm in this battle for long term. Þetta langhlaup fyrir mér. I already worked full time for Israel 12 years. Ég búin að vinna 12 ár núna að þessu fyrir Ísrael. Ever since I was a young teenager, I started to work for Israel in my spare time. Og jafnvel í frítíma mínu sem unglingur þá fór ég að vinna fyrir Ísrael. And one of the reasons why I'm not discouraged og ein ástæða fyrir því að ég ekki niðurdregin yfir þessu eða vonbrigði is that I ask myself I'm not asking myself how are we doing today. Ég spyr ekki í dag hvernig gengur. I'm asking myself what can I do today to change the situation when my grandchildren starts their career. Ég spyr frekar hvað getur gert í dag til þess að breyta stöðunni fyrir okkar börn og barnabörn til þau koma. Will it harm them if they publicly stand up for Israel? Munu standa upp fyrir Ísrael þá? Or would it be the most political correct thing for them to do? Eða það hinn pólitíska réttrúnaður sem ræður fyrir henni þar? Politískt rétt fyrir þau. That's the focus we need to have also for Iceland. Það fókusin sem við þurfum að hafa hér á Íslandi líka. It's a long-term change. Þetta langtíma breyting. And the best tool for making long-time change is education. Bestu tækin til að breyta til framtíðar menntun eða fræðsla. So with Israel for Peace is all about educating people. Og með Ísrael fyrir frið fyrst og fremst fræðsla, verið að kenna fólk. And we do this on a 100% non-religious platform. Og þetta gert 100% á heimslegum basis en ekki trúarlegum. So we, even though I myself is a Bible-believing Christian, I never use a Bible verse. In my work for MIFF. Og ég sjálfur trúi ritningunni, sé kristinn og trúi ritningunni, þá nota ég ekki biblíuversin í tjarfi mínu. In a MIFF meeting, whether it's in Norway or in Iceland, you will never hear a psalm sung or a prayer said. Á MIFF-fundum, hvort sem í Noregi og Íslandi, myndu ekki heyra bæn eða söng. And if you want to win
Israel's case on Iceland, og ef þú vilt vinna sigur fyrir Ísrael og Íslandi, I present for you this is the way you should work. Þá langar mig að leggja til við ykkur að þannig skuluð vinna. Of building the broadest possible alliance. Og þannig náið þið víðri samstöðu. Of everyone who supports the right of the Jewish people Allra sem to their own standa með rétti Ísraelsmanna. So all of this we will say more about after the break. But now the false picture. En förum aðeins í falsmyndina sem dregin upp. So this is the situation in Norway as late as in December 2017. Þetta staðan í Noregi í desember 2017. As long as the state of Israel exists, there cannot be peace in the world. Svo lengi sem að Ísraels ríkið til staðar, að þá ekki hægt að hafa frið í heiminum. 21% says, I agree. 21% segja já, sammála. 46 said, it's impossible to answer. 46 segja ómögulegt að svara þessari spurningu. When I go to my local grocery, þegar ég fer í matvöruverslunina heima, only 1 of 3 people þá aðeins 1 af 3 has knowledge enough to deny this horrible statement. hafa næga þekkingu til þess að afneita eða neita þessari staðhæfingu sem þarna And you see, Israeli leaders are sincerely interested in finding a solution to the conflict. Leiðtogar Ísraels hafa einanlegan áhuga á því að leysa málin. Only 22% of the Norwegian public 22% normanna has been educated enough to understand that of course the Israeli leaders are interested in peace because they are surrounded by 450 million Arabs. Bara 22% hefur þann skilning að Ísraelsmenn vilji gera þetta vegna þess að það eru svo fjöldi Araba sem umlykur þá. They are surrounded by 1.7 billion Muslims. 1.7 milljónir muslima. And you think the leaders are not sincerely interested in having a peace and secure borders with their neighbors? Að Ísraels leiðtogarnir hafa ekki áhuga á frið eða tryggja landamærin? These numbers speak about a generational brainwash. Þessar tölur tala svona heil og þótt heilla Do you think the numbers will be similar on Iceland? Haldið að vera svipaðar tölur á Íslandi? Exactly. That's why we need a MIFF. Maybe worse. Þess vegna þurfum við MIFF á Íslandi. I'm saying if we saw these numbers and there was no MIFF in Norway, ef við sæðum þessar tölur og ekkert MIFF var á Íslandi, we had to start one right away. Þá verður það að byrja strax. And it gets worse. Look at this. Og það versnar bara. Israel, remember, this is a scientific research done by one of the most respected scientific institutions of Norway. Þetta vísindaleg skoðanakönnun sem var gerð af virtustu stofnun Noregs. Israel treats the Palestinians as badly as Jews were treated during World War II. Ísrael meðhöndlar Palestínumenn jafn illa eins og gyðingar voru að fara með gyðinga í annarri heimsstyrjöldinni. 32% subscribe to this statement. 32% segja já. Only 31% have knowledge to reject it. Til að hafna henni. The good news is that 6 years ago, this combined number that is now 32 used to be 38. Og fréttirnar eru þær að það sem núna 32% var áður fyrir 38%. So the development, and we also hope partly because of MIFF's work, vonandi vegna MIFF, the number that thinks Israel treats the Palestinians as bad as Jews were treated during Second World War has dropped from 38 to 32. Vonandi einhver hluta vegna MIFF að þá hefur sá fjöldi sem trúir þessari staðhæfingu minnkað. But these numbers still give me energy every day. En þessar tölur gefa mér samt kraft. To continue to educate. Til að halda áfram að fræða. And why these false pictures of Israel? Og hvers vegna þessi falsmynd dregin upp? One main reason is the extreme coverage, extreme over-coverage that we see in the Norwegian media. Og ein ástæðan þessi ofgnótt frétta.
And this is an extreme example during the war between Israel and Hamas in July 2014. Og hérna eru tölur og dæmi frá baráttunum við Hamas í júlí 2014. And it's from NRK Dagsrevyen, the biggest news program in Norway. Within 1 month, 31 days, they had 86 items about this conflict alone. Á 31 degi voru, how many? 86. 86 fréttar. The same month, more people were killed in Iraq. Það voru fleiri sem voru drepnir í But Írak there was only one short item. En það var ein stutt frétt. Not really related to the conflict and development on grounds, but that Norway is now stopping refugees. Og sneri mest af því að Noregur hætti nú að senda flóttamenn tilbaka. The same month, July 2014, many more people were killed in Syria than in Gaza. Fleiri sem dóu í Sýrlandi. But there was one news item, not at all related to the conflict. Ein frétt, og það sneri ekkert að baráttunni. This very month itself, the Islamic State rolled into new towns almost every day, all across the northern Iraq and Syria. Og á þessum mánuði þá fór ISIS borg úr bæ. But only in August the Norwegian media started to cover it after they discovered that there was a threat also to Norway. En aðeins í ágúst byrjuðu að flytja fréttir á þessi norska sjónvarpinu þegar það komst að því að það var ákveðin ógn sem Noregur stafaði af þessu. Last month, MIFF published a 40-page report about the news agency NTB. Og það í síðasta mánuði þá setti MIFF út skýrslu fyrir fréttastöðina NTB. And their coverage about Israel. Og hvernig þeir höfðu farið með fréttir Ísrael. This is one of the findings. Þetta eitt sem við fundum. And remember, the editor of the news agency have read the report. Fréttastjórinn hann hefur lesið skýrsluna okkar. And they couldn't point out any errors in the report. Gátt ekki bent á nein rangindi en neina rangfærslur. I wish they would have said, Conrad did a mistake when he gathered together these numbers. Ég vildi að þeir hefðu getað sagt Conrad gerði mistök þegar hann safnaði þessum tölum. But don't be scared of all the numbers. I will explain. Ekki vera hræðast tölurnar, ég skal útskýra aðeins. The period is from 1993 to 2018. Til 2018. So to get it on one screen, I left out many of the years, but you see the aggregated sum here. Og þú sér heildar tölurnar. So NTB wrote more than 5,000 articles where they mentioned war crimes. Þeir skrifuðu á þessu tímabili yfir 5,000 greinar það sem þeir voru að tala stríðsglæpi. Of those 5,000 articles, af þessum 5,000, almost 500 mentioned Israel. Að þá voru nærri 500 sem að myndist á Ísrael. That's 9.2%. Það 9.2%. Okay, so where can I find numbers seeing how is Israel doing with war crimes compared to the rest of the world? Hvernig getið þá borið þær tölur saman við aðrar þjóðir sem í stríðsglæpum? So I went to the Uppsala University website, which is one of the most highly internationally respected databases of killings in wars. Og þar einn mesti gagnagrunnur sem tilheyrir yfir dauðsföll í stríði, And I chose the numbers related to state-based violence. Og ég valdi tölur þar sem að ríki átti hlut. And the numbers they classify is 1.1 million from 1993 till 2007. Og frá 1993 til 2017, þá var það 1.132.771. The same institute, the same database, give the number for Israel, 7,580. Sami gagnagrunnur segir að Ísrael eigi þar af 7,580. That's 0.67%. Sem aðeins 0,67% af öllum dauðsföllum í heiminum í stríðsástandi. And this is what I mean with over-coverage. Og það þetta sem ég meina með að það of mikið yfir umfjöllun. If Israel fought wars
similar to the average of the world, ef að Ísraels hegðu sín stríð og svipaðan hátt á aðrar þjóðir, then we would expect that Israel was mentioned in connection to war crimes around 1% or less. þá myndum við meta þessum svo út frá tölfræðinni, út frá gagnagrunnum að það væri kannski 1% eða minna sem Ísrael ætti hlut í. But they cover it more than 9%. En þeir umfjöllunin hins vegar yfir 9%. It's an over coverage factor. Þeir fjalla allt og mikið Almost like 14. And it's worse than this. Það nærri því 14% Because Israel's way of fighting wars því að leið Ísraels í stríðsrekstri is not average in the world. Ekki eins og aðrir í heiminum. Israel follows the rules of law much better Ísraels menn nefnilega fylgja than the lögum sem average fylgja í baráttu of stríði how betur en these aðrir. 1.1 million people were killed. Í öllu þessu stríðsástandi á þessu tímabili þar sem yfir 1 milljón manns dóu. So since this Norwegian news agency, which is the main conveyor of news from Israel in all the biggest newspapers of Norway, Þessi fréttamiðlun, hún aðal uppspretta frétta fyrir norska fjölmiðla. people think that, oh, Israel, that's conflict. Israel, that's war crimes. Og þess vegna álítur fólk sem svo, Ísrael, þar baráttu og stríð og þar dauði. And they would have Stríðs- and they would have thought that even if all the reporting was correct, which it is not. Og þau hefðu haldið það jafnvel þó að tölurnar væru réttar sem þær eru ekki. Do you recognize this extreme overcoverage from Iceland? Yes. Sjáu þetta ekki sama hér? You see? This is the same over the whole Nordic countries. Þetta alla Skandinavíu á þennan hátti. Okay, we have to run fast. This is John Kerry, Barack Obama's Minister of Foreign Affairs. Þetta utanríkisráðherra Barack Obama, John Kerry. In the end of December 2016, Og í lok desember 2016, he emptied his heart. þá opnaði hann hjarta sitt. And he told everything that he thought Israel and the Israeli and Palestinian leadership had put him down. He explained 6 principles Hann kom með 6 prinsip that they thought would be the parameters for a solution to the conflict. sem að þeir lögðu til grundvallar til lausnar á vandamáli Ísrael og Palestínumanna. This is not to run through the principles, but it is to show how it was reported in Norway's biggest news site, NRK. Þetta ekki til að segja hver prinsipið voru, heldur til að segja hvernig norska sjónvarpið handlaði eða fjallaði. And I'm sorry this is a Norwegian, but it says about there should be secure and recognized borders. Þeir tala að það þurfa að vera landamæri, Has to be skilmerkileg, 2 states for 2 people. og það ætti að vera tveggja ríkja lausn fyrir tvenns konar fólk. The solution for Palestinian refugees should be in a way that not threatens Israel's fundamental character. Og lausnin með flóttamenn, palestinska flóttamenn, það vera þann hættun en það ógnaði ekki Ísraels ríki. Jerusalem should be the capital for both Jerúsalem ætti að countries. vera höfuðborg beggja ríkja. Israel has to stop the occupation. Og Ísraelsmenn þurftu að láta af hernáminu. And see, I put that in red. Setti þetta í rautt. Full stop of the occupation. Að hætta við allt, láta af hendi hernámið. Because that was the only point that NRK reported. Ég setti þetta í rautt. Ég setti þetta í rautt af því það var eini punktur sem að norska And sjónvarpið fjallaði um. all the criticism regarding settlements in the West Bank. Og öll gagnrýnin sem hafði verið á Vesturbakkanum landnemabyggðirnar. All these other points that I put in blue, Allt sem ég setti í blátt. they are points which the Israeli mainstream will embrace. Það eru punktar sem að ísraelska þjóðin í heild myndi And they would say, if there is only one Palestinian leader that will accept this solution, we will have it any day. Og ef það bara, þó var ekki nema einn palestinskur leiðtogi sem var tilbúinn í þetta, þá varum við til. But NRK didn't mention any one of them. En norska sjónvarpið minntist ekki orða á þetta. They mentioned
two-statslösning, two-state solution. Þeir myndust á tveggja ríkja lausn. But they didn't put it precisely as Mr. John Kerry put it, 2 states for 2 people, which is a very important En þeir settu það ekki fram eins og John Kerry hafði gert, það eru tvö ríki fyrir tvenns konar fólk. And Barack Obama and John Kerry also stressed that if there is an agreement, it has to be permanent. Og síðan var einn punktur sá að ef það væri kæmist að samkomulagi þá yrði það að vera varanlegt. It doesn't help if Mahmoud Abbas and Benjamin Netanyahu puts their name under a paper in 2014 or 2015, and then 20 years later there will be new demands from the Palestinian side. Það gagnar ekki að undirrita samning 2018 og síðan 20 árum seinna þá koma Palestínum með nýja kröfur. And that's another point that the Palestinian side rejects. Og þetta annar hlutur sem að palestinska hliðin hafnaði. So this is an extremely clear illustration how the Norwegian media is biased. Og þetta sýnir svo svart á hvítu hversu hliðhóll norsku fréttastöðnar eru. They pick the criticism that is directed to Israel. Þeir taka alla gagnrýni sem að beinast að Ísrael. And in John Kerry's speech, og í ræðu John Kerry, this article is still on the website of NRK. Og það að finna þessa grein ennþá á norska sjónvarpinu. You can check up that everything I say is correct. Þið getið lesið allt sem ég að segja þarna á vefsíðunni þeirra. So it's a historical criticism of Israel. Og þetta sögulega Ísraels gagnrýni. Israeli settlements is a threat against peace, says John Kerry. Hann segir að landnemabyggðir Ísraelsmanna séu ógn við friðinn. So they took his criticism against settlements. Þeir tóku gagnrýnina fyrir while at the same time landnemabyggðunum, not quoting anything of this paragraph, and I will read it to you in full. En leið og þeir gerðu það þá myndust þeir ekki orð og allt hitt sem hann sagði. Let me emphasize, this is not to say that the settlements are the whole or even the primary cause of this conflict. Hann segir, ég vil taka það fram og ekki áherslu á það að landnemabyggðirnar ekki allt vandamálið eða orsök vandamálið. And I will shorten it. Of course not. And even if you remove them, you will not have peace. You can just translate mine. Jafnvel þú fjarlægir það, þá myndir ekki endilega hafa frið. And even in the future agreement, some of the settlements will be part of Israel. Og jafnvel í framtíðinni þá hluti af þessum landnemabyggðum sem verður hluti af Ísrael. The left-wing US President Barack Obama and his Minister of Foreign Affairs Barack Obama og utanríkisráðherra hans sem eru vinstri þenkjandi saying that since 1967 things have changed. Þau segja að frá 1967 hafa hlutirnir breyst. And Israel shouldn't be expected to necessarily go out of all the settlements. Og Ísraelsmenn ætti ekki endilega þurfa að fara burt úr öllum. How many of you have seen that position quoted in the Icelandic press? Hver margir hafa séð svona setningar í íslenskum fjölmiðlum? Exactly. And this is how the false picture is made. Svona falska myndin dregin upp. And this is another extreme example. Og hérna annað dæmi. This screenshot I took last week. Ég tók þessa mynd í síðustu viku. The article is 2 years old. Hún tveggja ára gömul grein. Big photo of one of the Hamas leaders. Og þarna með stór mynd af einu leiðtogum Hamas. So they're saying in the title, Hamas will not anymore destroy Israel. Og það segir í fyrirsögninni, Hamas vill ekki lengur eyða Ísrael. Hamas had just published a new document. Það nýkomin út pappír frá Hamas. But NRK's journalist had a problem. The journalist of NRK, he had a problem. En það var vandamál fyrir fréttamann hjá norska ríkissjónvarpinu. Hamas published the document openly on the website. Þetta var gagn sem þeir settu á vefinn and they were even so helpful that they published it in English. Og Hamas var svo hjálplegir þeir meira segja birtu þetta á ensku. So this is the exact wording of Hamas. Hérna sjáum við nákvæmlega hvernig Hamas sjálfur orðuðu hlutina. Maybe you should write those who present me as
as a dangerous pro-Israel advocate. Kannski hægt að skrifa þeim sem að fjalla mig sem einhvern hættulegan Ísraelsvinn. Maybe you should tell them that I quoted Hamas tonight. Kannski hægt að segja að ég vitnaði í Hamas liðana í kvöld. But anyway, so they say, Hamas rejects any alternative to the full and complete liberation of Palestine from the river to the sea. Hamas hafnar öllum öðrum möguleikum en algjöru frelsi Palestínumannanna til að ríkja frá fljótinu að sjó, að hafinu. Raise up your hands, anyone who thinks that that means that Hamas will not anymore seek to destroy Israel. Réttu hönd sem haldi að þetta þýðir það að þeir mun ekki lossa sig við Ísrael á þessu svæði. Congratulations, you're more intelligent than one of the veteran journalists of the Norwegian NRK. Mér sýnist þið vera gáfar og skynsamari heldur en einn af hæfustu, svokvöldum hæfustu fréttamönnum norska sjónvarpsins. And even if MIFF has put the NRK organization to shame in this regard now for almost 2 years. Og jafnvel þó að MIFF hafi bent þeim á þetta, að þessi mistök vera í 2 ár. Still until last week, this shameful fake news title is still on their website. Þá þessi fals yfirskrift af fréttinni ennþá inn á síðu norska sjónvarpsins. Do you think there is a need for a strong organization being a watchdog for the Icelandic media and the Norwegian media? Haldið að vant ekki svona félagskap á Íslandi sem að vakir yfir svona hlutum? I think we will skip this. What if all the accusations against Israel was true? Hvað ef allar þessi ásakanir sem Ísrael fengi væri nú sannar? Let's play with that thought for a minute. Aðeins fjalla það. The situation of the Palestinian people in 2019 Ástand palestinsku fólksins í 2019 is only due to all the bad things and maybe also a few good things that the Israelis have done to them. Allt sem þau eru að ganga gegnum á orsöki sínar í þau vonda og slæma og stundum pínlítið þau góða sem Ísraelsmenn hafa gert þeim. Then we have to go and check, how is the Palestinian situation? Og þá þurfum við að spyrja okkur, hvernig staðan þeirra? And I love not to go to the Israeli Ministry of Foreign Affairs. Not to go? Not to go, yeah, absolutely. I almost never ask them for information. Ég fer aldrei í utanríkisráðuneytið í Ísrael til að spyrja. So I go to the UN. Ég fer til Sameinuðu þjóðanna. Do the Icelandic people like the UN? Would they? Oh, they don't? Okay. Usually the left-wing people that criticize Israel the most, they use the UN as a tool to attack Israel. Venjulega það vinstri vængurinn sem notar Sameinuðu þjóðirnar til þess að koma gegn Ísrael. And only within the last few weeks, the UN published Human Development Index 2018. Og núna bara fyrir innan 2 síðustu vikna þá komum við með þetta þróun. So the country or the land area that they call State of Palestine og það í skýrslunni þeirra, þar sem þeir kalla ríki Palestínu, is in place 119. Og þar eru gæðin í 119. sæti. Of all the more than 180 countries that are included in the ranking. Af öllum 180 sem koma í skýrslunni. Did you know that? Vissirðu það? Or do you think your neighbors, your friends at work, vinir þínir í vinnunni, maybe because they have followed the Icelandic media, vegna þess að þeir hafa verið að fylgjast með íslenskum fréttum, they think that the Palestinians have the worst situation of all the people in the world. Þeir halda flestir að Palestínumenn hafa það verst allra í heiminum. But they are just behind their neighbors in Egypt. En þeir eru rétt fyrir neðan Egyptaland, they are not far behind Jordan. Og ekki langt frá Jórdaníu. They are in front of their close neighbor Iraq. Þeir hafa betur í Írakar. They are in front of Morocco, Pakistan, þeir hafa betur en Morocco and more than 60 other countries. Og 60 önnur lönd. I didn't come to Iceland to say that Israel does everything correctly. Ég vil taka fram, ég kom ekki til Ísland til að segja að Ísraelsmenn gera allt rétt. Far from it. Far from it. Langt í frá. Israeli politicians, Israeli officers, og embættismenn og pólitíkusar í Ísrael
have done horrible things the last 70 years. Hafa gert skelfilega hluti síðustu 70 ár. Just like Norwegian leaders. Eins og norskir leiðtogar líka. Just like Icelandic leaders. Og rétt eins og íslenskir leiðtogar líka. In 2014, I was invited to the NRK Dagsrevyen studio in the live main news item. Og ég í 2014 þá var ég boðin í fréttaviðtali, eða viðtali í fréttastofu. And they invited me the day an Israeli organization had criticized their own government. Og þeir buðu mér að koma í viðtal þann daginn sem að Ísraelsk hreyfing eða samtök hafðu gagnrýnt sín eigin ríkisstjórn. And the Israeli organization said Israel is committing war crimes by attacking the houses of the Hamas leaders. Og hreyfingin það að ísraelsku samtökin höfðu sagt að embættismenn í Ísraels höfðu framið stríðsglæpi ráðast á heimili. That was a good time for NRK to invite me. Það var akkúrat tímapunkturinn á í mig í viðtal. So what should I say? Hvað átti ég að svara við þessu? So I said. Ég sagði því. That was 2014, so 3 years ago. Ég sagði fyrir 3 árum. Norwegian leaders sent jet fighters. Sendu yfirvöld Noregs herflugvélar. To bomb the houses of the Gaddafi leadership in Libya. Til að sprengja hús Gaddafi í Líbíu. So, if it's war crimes to bomb the Hamas leadership houses, þannig ef það stríðsglæpur að sprengja upp hús Hamas-leiðtogana, it is war crimes committed by the left-wing Norwegian government in 2011. Að þá var það líka vinstri stjórn í Noregi sem að framdi stríðsglæp. To have bombed the houses of the leaders of the Gaddafi regime. Að sprengja hús leiðtogana í Líbíu. We never heard about that issue anymore. Þeir hættu að tala þetta. The question has never been raised in Norway ever since. Ég hef aldrei heyrt þessa spurningu nokkuð staðar aftur í Noregi. Again, I told you I love to use the facts of people that put Israel down because then I can assume that it is right. Ég vil helst af öllu nota tölur og staðreyndir sem að þeir sem eru móti Ísrael nota því að þá get ég hafa áttað með því að það rétt, that they are right. How many of you have seen reports that Israeli settlements are growing? Og hver margir hafa séð að Raise your hands. Ísraelsmenn séu vaxandi og stækkandi. Israel is building more. Þeir byggja meira. Have you seen it? Heard it? Yeah. They have built now for more than 50 years. Þeir búin að byggja í 50 ár. And the area that they cover og svæðið sem að þeir hafa byggt á is 2.7% of the West Bank. Aðeins 2,7% Vesturbankans. That number you haven't heard. Þú ekki heyrt þessa tölur svo mikið. The media hasn't told you that. Fjölmiðlar hafa ekki sagt þér það. But occasionally the truth slips through. En annars slagið kemur sannleikurinn með. So in 2012, two of the most anti-Israel organizations in Norway published a report saying that the settlements and the area that is covered by their fences or their patrols með öðrum orðum að það svæði sem að þeir hefur byggt á og múrin þeirra og staða fyrir varmen is 3%. 3% af Vesturbakkanum. I couldn't believe it. Ég trúði þessu varla. But when they published a new report a few years later, guess what number they took out of the report? Kom í skýrslunni aðeins seinna. They removed that number. Þeir fjarlægðu þessi 3%. But then a few years later, this is from 2000. This is in the end of 2016. Þetta í lok 2016. This is from the NTV or NRK that I have criticized all the time until now. They're saying Israeli settlements is 93 quadrat kilometers as farmland and 60 quadrat kilometers or square kilometers. Sorry, 60 square kilometers for buildings. Það segir að þessi 93 af þessum svæði sem eru ráð þá eru 93 ferkilometrar sem eru akurlendi og 60 ferkilometrar þessum eru byggingar. But they didn't tell the readers how big the West Bank is. En þeir sögðu ekki hvað Vesturbankinn stórt landsvæði. And they didn't do the math. Og þeir reiknuðu það ekki út heldur. We did the math.
Við reiknum það út. And it's 2.7%. Og það 2,7%. So in 2012 it was 3%, according to those who want to boycott Israel. Þannig að þeir sem voru mest á móti Ísrael og vilja sniðganga þá var það 2012 var það 3%. And 4 years later it was 2.7%. 2,7%. I can do with both. Ég get sagt mjög kort segja. It's not the issue whether it's 2.7 or 3%. Skiptir ekki máli 2,7 eða 3. The point is that the settlements can be solved. It's not an unsolvable issue. That is the biggest hindrance for peace. Málið það að þetta svo lítið brot á Vesturbakkanum að það hægt að leysa málið. Þetta ekki hindrun fyrir friður. Is it an issue? Yes. Þetta eitthvað mál? Já. Is it something that they have to agree? They have to, if there would ever be a Palestinian state, they would have to find solution to it? Yes. Ef það palestínsk ríki og þarna tveggja ríkja skipting, þyrftu að ná samkomulagi þetta, sjálfsögðu. But it's not the biggest crime of history. En þetta ekki stærsti glæpur. Like the enemies of Israel in Norway and Iceland try to tell us. Eins og bæði óvinir Ísraels í Noregi og Íslandi reyna að tella okkur trúum. How are we doing with time? It's 8:40. The biggest hindrance, however, is the Palestinian so-called right of return. Eitt stærsta vandamálið, stærsta erfiðleikin og hindrunin að þetta krafa þeim að fá snúa tilbaka. I will use this illustration to show it. Ég nota þessa tölur hérna til að sýna ykkur. Within the red square, í rauða rammanum hérna, you see the demographic population of Israel. Þá sjáum við fjöldan í Ísrael. So roughly 8% Jews, 20% Arabs. Og það það bil 80% gyðingar og 20% Arabar. By the way, do you think an ordinary Icelandic man or woman knows that there are 20% Arabs in Israel? Haldið margir vitið það 20% Arabar í Ísrael? Maybe you should write a letter to the newspaper and explain that just in a few sentences. Kannski eftir að skrifa blaðinu þínu nokkura línur og útskýra fyrir stöðuna. Telling that the Arab minority in Israel has the best life standards and political and economical situation than no other Arabs in the Middle East. Og bendaðum á þessi 20% Arabar sem búa í Ísrael hafa það betur en nokkur aðrar Arabar í nokkur öðrum löndum í kring. In fact, if you compare an Arab minority in Israel to an Arab minority in Britain or in France or in any other European country, ef þú berð saman þennan minnihluta í Ísrael saman við jafnvel í Bretlandi eða Evrópu, you will find that their situation in Israel is better. Og þá muntu komast að því að minnihlutahópurinn í Ísrael, Arabarnir hafa það betur heldur en hinir. Anyway, but the Palestinians says, even if we get our state on the West Bank, which is this, en Palestinamenn segja, jafnvel þó fáum ríkið á Vesturbakkanum sem and even if we get our state on the Gaza Strip, og jafnvel þó fáum það á Gaza-svæðinu, 2 million of the 5 million living in this area, the dark green, 2 milljónir af þessum 5 sem þarna búa, they had the right to move into Israel. Hafa réttin á að koma tilbaka til Ísrael. And the 3 million Palestinians that live in the neighboring countries, they also have the right to move in. Og þessi 3 milljónir sem búa í nágrannalöndunum hafa líka rétt á að koma inn. And at least more than 2.5 million Palestinians living in Iceland or Norway or Argentina, they also have the right to move into the state of Israel. 2,5 miljón palestínumenn sem búa víðsvegar heiminn, þeir hafa líka rétt á að koma. This is the hindrance for peace. Þetta kemur í veg fyrir frið. This is the hindrance for a solution with 2 states for 2 people. Og þetta kemur í veg fyrir að þeir hafa náð tveggja ríkja samkomulagi. Because you see what will happen if this demand is realized. Ef þetta gerist, there won't be a Jewish state anymore. Þá verður ekkert gyðingaríki til. If you move 7 million Palestinians into Israel, the Jews will be a minority in their own country. Það mun gera Ísraelsmenn að minnihlutahópi í sínu eigin landi. Israelis disagree very strongly about settlements. Ísraelsmenn ekki á ekki sammála landamærasvæði. If you go to Tel Aviv, you will find young Israelis who hate settlements more than the worst critic of Israel in Reykjavik. Já, ef þú fer til Tel Aviv til dæmis þá finnur þar ungt fólk, Ísraelsmenn,
sem að hata landnemabyggðina meira heldur en verstu gagnrýni sem að ríkið að færa. But if there is one thing all the mainstream Jewish parties agree in, Ef það eitt sem að saminar alla hópa í Ísrael, it is that the Palestinian can have no right of return. Að þá það að þeir hafi ekki rétt á að snúa tilbaka í Palestínumenn. But the best proof that this is the a demand that they really want to push. En besta sönnun þess að þetta það sem þeir að íta á og kalla eftir is that their supporters in the Nordic country also push it strongly. Að stuðningsmenn Palestínumanna í Skandinavíu þeir íta á þetta líka. So LO is the biggest union in Norway. Þetta stærsta verkalýðshreyfing í Noregi. More than 900,000 members. Það meira en 900,000 manns í henni. In 2007, 12th of May 2007, they decided that they would work for international boycott of Israel. Og þá sammæltust þeir það að þeir ætla að standa í viðskiptabanni við Ísrael. I share this with you with great shame. Og ég skammast mig fyrir að segja ykkur þetta. But within a week after this decision was made, En innan viku frá þessari ákvörðun, my organization got 850 new members. Þá fengum við í MIFF-inu í Noregi 859 meðlimi. Within 1 week, 850 new members. Innan viku 815 nýja meðlimi. Because people are so sick and tired of this hostility towards the Jewish state. Fólk búið að fá nóg af þessari harðu gagnvart Ísrael. And I know that many of you are sick and tired of it as well. Og ég veit að sum ykkar það líka. And the hope is that by inspiration from Norway, you can be brought closer together. Ég vona það með því að við frá Noregi getum komið og hvart work more effectively. Að þá saminist til og náum meiri árangri. To stand up to this bullying of Israel. Að standa saman í gegn þessum falsfréttum. So what they also decided was that LO supports the Palestinians refugees' right of return. Og þeir settu líka í samþykktina sína að verkalýðshreyfingin samþykkti styddi það að palestínskir flóttamenn fengi flytja tilbaka. So they are thinking of those who became refugees in the independence war in 1948. Og þeir að hugsa allavega aftur í 48 stríð. Only a few tens of thousands of them still are alive. Það ekki nema nokkur kannski þúsundir eða 20.000 sem enn á lífi þar. But when they say Palestinian refugees, they mean all their descendants. Það talar alla afkomendur þeirra. Children, great-grandchildren, great-great-grandchildren. That's why 700,000 have now in 70 years become 7 million. Þess vegna þessi 700.000 núna orðin að 7 milljónum. And the reason why they push this is because they don't accept that Israel has come to be to be a Jewish state. Og ástæðan fyrir þeir ekki svona mikla áherslu á að ná þessu fram að þeir vilja losna við Ísrael sem ríki. But just quickly, there is no right of return after 70 years. 70? 70. Það engin réttur til að snúa tilbaka eftir 70 ár. Því lengra sem líður frá, því minnkar rétturinn. My wife's grandmother, she was chased out of Ukraine. Amma, konu minnar, hún var hrakin út úr Úkraínu. As an 8-year-old girl, she had to walk all from Ukraine next to the Black Sea, all the way to southern Germany. Og hún gekk allar til Suður Þýskalands frá Úkraínu, sem 8 ára stúlka. What do you think if my wife went back to Ukraine and said, "Oh, this property at the beach of the Black Sea, this is actually my great-grandfather's property. I want to return here with my 5 kids." Hvernig finnst ykkur ef kona mín færi nú til strönd Svartahafs og sagði, hérna bjó amma mín og hérna vil ég búa og þetta mitt land og hér kemur mér börnum mín. All the responsible parties of Europe would say, "Are you crazy?" Allir ábyrgðaraðilar myndu segja, gengur ekki upp. We can never have a situation where if
when all the descendants of 40 million Germans pushed out of Eastern Europe will return. Það ekki hægt að leyfa öllum sem hafa farið fólksflutningum að snúa tilbaka hvenær sem It will create new conflicts and wars in Europe for centuries to come. Fyrir aldir ókomandi aldir mun hafa orsakað stríð í Evrópu. Many of those who are principled in denying so many other refugees the right of return, they say, oh, it's an international law that the Palestinians Margir are supposed to return. Margir sem myndu standa í gegn því, þeir segja það eru alþjóðleg lög að leyfa Palestínumönnum að koma snúa tilbaka. And also, the right of return is reduced because there is still a conflict. Og það líka, dregur líka úr leyfinu heimildinu þegar snúa tilbaka vegna þess að ástandið eða stríðsástandið ennþá í gangi, átökin. And another population has moved into the properties in Israel. Og það annar hópur fólk sem núna flust inn í þessar byggingar, þessar íbúðir. To a large degree, Jews pushed out of the Arab countries. Og stærstur hluti þeirra gyðingar sem hafa hrakist frá öðrum Arabalöndum. I'm sorry if I go quickly over this. Yeah. But every sentence I say now, MIFF has covered in dozens of articles, in books, in lectures. Mér langar að segja að þó ég bara hratt yfir og þá þetta að lesa þetta allt, við erum búin að skrifa þetta með, við erum búin að setja út bækur og skýrslur og And if you haven't heard about these issues before, it's because there has lacked one of the best arguments for Israel in the Icelandic debate. Og ef þið hafi ekki heyrt það, þá var einn bestu rökin í þessu umtala, þessari baráttu. So I just put this out as a teaser, and hopefully, slowly by slowly, we can translate a lot of this material and bring it into the debate also vonandi getum við þýtt eitthvað af þessum greinum okkar og fréttum bókum fyrir ykkur. Okay, so much about the false picture. Why Iceland was dead wrong to recognize Palestine as a state? Hvers vegna voru það mistök í Íslandi að samþykkja Palestínu? How many of you agree that it was wrong? Was wrong. Okay, so I don't need really now to argue that point. But just quickly, the Montevideo Convention. Sorry about the misspelling there. The Montevideo Convention from 1933 defined what is the basic foundation of a modern state. 1933 þar voru mótuð þeir þættir sem þurftu að uppfylla til þess að fá að teljast ríkis og vera sjálfstætt ríki. Permanent population. Það var fólksfjöldin af fólkið. Defined land area. Og það var skilgreint landsvæði. One government. Ein stjórn. Capacity to enter into agreements with other countries. Og möguleikinn til þess að ganga í samkomulag við aðrar þjóðir. And recognition cannot create a state. This is my and many other many international scholars' conclusions that recognition cannot create a state if it does not exist as a fact on the ground. Það margir fræðimenn sem eru á þeirri skoðun og ég það líka að það að samþykkja einhvern hóp og fólki sem ríki gerir það ekki ríki ef það gerir ekki ríki þá þegar. So it's almost 8 years already since they recognized Palestine. Og það er 8 ár síðan. Has the situation become better? Hefur það lagast? No. Nei. We have had several wars since that. Það nokkur stríð sem átt sér stað. And basically, the state of Palestine is a fantasy, not a reality. Og þessi hugmyndu ríki Palestínu. They do have a permanent population. Ekki raunveruleiki. They do have slightly defined land area. Þeir sjálfsögðu með fólkið og þeir eru með skilgreint landsvæði að nokkur leyti. Even though the West Bank is highly disputed. Þó að sé svona ekki allir sammála Vesturbakkann. They don't have one government. Þeir eru ekki með eina ríkisstjórn. On the surface they have two. Jafnvel á yfirborðinu eru 2. Under the surface they have many. Og undir yfirborðinu miklu fleiri. Within the clans on the West Bank and also in the West, also on the Gaza Strip. Ættarhópunum á Vesturbakkanum og Gaza. This is a professor, Guy Goodwin Gill. This is his writing in 2011. Þessi professor Guy Goodwin Gill, hann skrifaði þetta 2011. And he's not a dangerous Zionist. He has worked for the Palestinians in international courts. Þessi hefur unnið mikið fyrir Palestínumenn.
He wrote, until such a time as a final settlement is agreed, Hann sagði þar til að sá tími kemur að það búið að ákveða landsvæðin. the putative state of Palestine will have, or the emerging or whatever, will have no territory over which it exercises effective sovereignty. Þá hefur þetta hugmyndafræðin palestínskt ríki hefur ekki neitt svæði til þess að vera ríkja yfir. Its borders will be interminate or disputed. Landamærin eru breytileg eða alltaf menn eru ósammála þau. Its population, actual and potential, og fólksfjöldinn, bæði raunverulegur og mögulegur, undetermined, and many of them continuing to live under occupation or in states of refuge. Óákveðir og margir eru áfram lifa og búa við í flóttamanna kringumstæðum. So this is a professor describing facts. Þetta prófessor sem að lýsa. And here in Reykjavik, staðreyndunum. Your government En hér á Íslandi declared fantasies. Að þá komir íslenska ríki með yfirlýsingum. They are not alone, however. They are not alone. No offense, only Sweden have followed them in the Western Europe. En það bara í Svíþjóð í Vestur-Evrópu sem hefur farið sömuleið við Ísland. And the Vatican, by the way. Og Vatikanið. Yeah. But we have got, only within my lifetime, we have got many new states. Í minni lífstíð hafa mörg ríki orðið til. In the former Soviet Union, in Yugoslavia, í Sovétríkjunum fyrrum. And before the Western countries gave recognition to these new states, og áður Vesturlönd samþykktu þessum ný ríki, there was one point that they really strongly stressed. Að þá var einn punktur sem þeir lögðu ríka áherslu á. That as you receive our recognition, að ef þú meðtekur okkar samþykki, you declare that you have no territorial claims on any of your neighbors. Þá verður að lýsa því yfir að þú sett ekki með neina kröfur á landsvæði nágrannanna. And that's the one best reason why Iceland should never have recognized Palestine. Og þetta ein besta ástæðan fyrir því að Ísland hefði aldrei átt að samþykkja. For the government in Ramallah signals every day that they see the whole of Israel as Palestine. Já, daglega þá stjórnir í Ramallah lýsir yfir að Palestínuríki nái yfir allt Ísrael. The government in Gaza City, og í Gazaborginni, every day, á hverjum degi, fights militarily, og þá berjast þeir stríðsbaráttu, to remove the state of Israel. Til að fjarlægja ríki Ísraels. It's a shame. I already said I was ashamed of LO in Norway. Og ég sagði ykkur að ég skammast fyrir Noreg. And I'm sure we all agree that we are ashamed by this horrible decision by the Icelandic government. Og við ættum að skammast ykkur fyrir ranga ákvörðun ríkisstjórnarinnar. But like I said in the beginning, we are not depressed of the situation today. En þetta dregur okkur ekki niður. We ask ourselves, what can we do today to make it better in 2 generations? Við spyrjum okkur frekar, hvað getum við gert í dag til þess að staða sér betri eftir 2 kynslóðir? This is the current Palestinian Authority basic law. Þetta grundvallar ákvæði í lögum Palestínumanna. If you should write anything on social media after this meeting, ef þú ferð eitthvað á Facebook eða Twitter eða eitthvað eftir þetta kvöld núna, I have a suggestion for you. Þá vil ég ráðleggja þér eitt. Ask your friends on Facebook or Instagram. Spurðu vinið þína. Do you know that the Palestinian Authority Veistu það að yfirvöld í Palestínu has a law based on Sharia? Eru með lög sem byggja á Sharia lög. They don't know. Þeir vita það ekki. Because people have a false picture of Israel. Vegna þess að fólk hefur ranga mynd af stöðunni. Your media hasn't told them. Your political leaders have not told people on Iceland Pólitískir leiðtogar og fjölmiðlar á Íslandi hafa ekki sagt that Islam is the official religion in Palestine. Að Íslam opinber trúarbrögð í Palestínu. The principles of Islamic Sharia shall be a principal source of legislation. Og Sharia-lögin grundvöllur lagasetningar. Arab shall be the official language. Og arabíska opinber tungumál. The Palestinian people are part of the Arab nation. Og palestinska fólki hluti af arabaþjóðinni. What they are saying is that we are Arabs that
Arab state number 22. Og þeir, með öðrum orðum þeir að segja við erum arabæst ríki nr. 22. We are Muslim state number 57. Og við erum muslimasteit nr. 57. But Israel cannot be a Jewish state. En Ísrael getur ekki verið gyðingaríki. We cannot accept that Israel is a Jewish state. Við getum ekki samþykkt á sem gyðingaríki, ríki gyðinga. That's what they are saying again and again and again. Þetta endurtaka þær aftur og aftur og aftur. I could have shown you the quotes. Ég gæti sýnt ykkur alltaf þessar setningar sem þeir láta frá sér. But now we will have tea. En núna fáum við okkur kaffi að te. And we will mingle around for about 10 minutes, and afterwards I will tell you how we can fight these lies and how hopefully you can be inspired of what we have done in Norway. Við tökum okkur 10 mínútur hlé og eftir það segja ykkur betur frá starfseminni og hvernig við getum gert þetta hérna líka. We can actually see results moving us in the right direction. Og tala saman það hvernig við getum haldið áfram í rétt átt. So thanks for coming again, and there will be tea and coffee. Yeah. Yeah. And I haven't accepted it because I'm close to 5,000 friends and I have like many people waiting, and it's hard. And I don't want to be too close. If I reach 5,000, I cannot add that. That's why I feel that. Okay, I will switch.